zabo utata befundisi otata bonke omama olutsha nosane sikunge lihle igama lenkosi amen. Siyambonga abathandekayo uJehova osithweleyo ngelihle igama lenkosi amen. Sade sazohlangana abathandekayo kule mvuselelo silethe ingqondo inhliziyo konke nje okwethu ngelihle igama lenkosi amen. Ngiyathemba ukuthi sonke kunjalo bathandekayo ingathi kanti wena ulapha inhliziyo yakho ihleze ekhaya ngelihle igama lenkosi ingathi kanti uze nenhliziyo washiya ingqondo ekhaya ngelihle igama ngoba ikhona lonto leyo umuntu ebefisa ukuza apha ulapha ngenhliziyo kodwa into esiyenzayo apha akayazi akaqiqa akaqondi ukuba sihlangene sizovuselela lo mzimba kaKristu ngoba silapha njena singumzimba kaKristu bathandekayo xa ungumzimba kaKristu ke ibalapha wonke yonke nje ibhingi yakho usuke emzwaneni uyothe enhloko ibalapha ukuze yonke into ezothethwa apha ikuphilise ngelihle igama lenkosi amen. Ungagoduki apha kanti iphathi yakho ihlezi pha endlini ngelihle igama lenkosi kanti umuntu omtsha akaphelelanga ngelihle igama lenkosi amen. Molweni bantu abatsha molweni matshanhliziyo ngelihle igama lenkosi amen. Samkela into emnandi bathandekayo ngelihle igama lenkosi esigunyazisayo ukuba senze izinto ezingaqhelekanga ngelihle igama lenkosi ngoba ndijonge embathandekayo le ndlela sihambileyo sithe sangena kwezinye indawo nami endingaqondi uba heyi ndandikhe ndangena kuzo okanye amen amen. Ngifuna ke nothetha isingesi ngelihle igama lenkosi amen. Kodwa indawo esingene namhlanje ndileyo noJehova uyamnika umuntu isibindi ngelihle igama lenkosi amen. Ubona uba heyi imxinwa le indlela bangathi gqiyinto ngelihle igama lenkosi awuyani ungaqalaphi kodwa sihamba nalo Jehova wakukhulekile awusenamthwalo wezono ngoba xa unomthwalo wezono uyaphumuzisa unewari akhululekanga kodwa silapha bathandekayo sikhululekile sikhulula izono ngelihle igama lenkosi amen. Esikade sithwele izono bathandekayo zalomhlaba ngelihle igama lenkosi ngoku sizinikele ezo zono ayisezo zethu ngelihle igama lenkosi amen. Siye eCalvary amen. Sihamba sikhululekile kumnandi bamtsha akhonde kubambezelayo amen. Molweni bantu abatsha molweni mandi uhlangana ube nentshisakalo njena yazi uqathi ubani uzothini yazi uqathi ubani uzothini ngoba kulapho sidla khona kulapho sifumana amandla khona ngoba siyayazi khe sahamba apha sihamba sisikhapkhapho ngelihle igama lenkosi amen. Singabanye abantu songezelelwe amandla okunqoba emhlabeni amen. Siyabulela bathandekayo ngelihle igama lenkosi nanikuphe mzalwane bathisani kuphendo ngelihle igama lenkosi amen. Bathandekayo abebeme apha bebemane besithi ubani uzosebenza ubani uzosebenza sonke sosebenza namhlanje okanye ngoku ijikile akuzusebenza abantu osebenza uthini ngelihle igama lenkosi amen. Uzosebenza uJehova ngoko ngelihle igama lenkosi thina yethu into masivume ngelihle igama lenkosi xa ume apha ungazithwaleli lo mthwalo uthi ndizenento ndivele eKapa ndizene hayi intetha kaJehova ngelihle igama lenkosi amen. Intetha esuka ekhaya ezulwini yanikwa mntu uba ndinike nina andizange uzosebenza apha nguJehova ozosebenza impilo zethu ngelihle igama lenkosi. Ungazithwalisi lo mthwalo uthi uzosebenza usebenza ntoni usazi ntoni. Inhliziyo zethu zaziwa nguwe hayibo inhliziyo zethu zaziwe ekhaya ngelihle igama lenkosi amen. Kubani owazi inhliziyo yomnye apha akekho uJehova ke uzosebenza ngelihle igama lenkosi amen. Thina lipha number 8 bathandekayo number 8 amen. Inkosi yamakhosi bazalwane uyabonga ijabulo
nathi igama lenkosi amen uthi noba uthethe kanoni bathandekayo ibe nawo amandla okusivuselela ibe namandla okusikhupha ezintweni ngelihle igama lenkosi amen obilizwi likaJehova lihlaba lihlule ngelihle igama lenkosi amen ilona lowo xa izoma kule ndawo angathembi yena angathi hayi bendibhale kahle bendine intro ndine nantsika yonke izinto mzalwane eliqonga ngelihle igama lenkosi likaJehova ngelihle igama lenkosi wena nje vuma uzuma kule ndawo umyeke uJehova enze umsebenzi wakhe ngelihle igama lenkosi amen ngoba inkonzo yakhe bathandekayo thina size kuJehova xa siseyapha bengazanga umntana wethu uDaniso ngelihle igama lenkosi ndingazanga umvangeli kodwa ndise kuJehova ngelihle igama lenkosi ndenani ntetha bathandekayo pha eseketheni ngelihle igama lenkosi by the way kuthiwa lena isession bathandekayo yokukhuthaza abantu abasha ngelihle igama lenkosi amen so wonke umuntu ozoma apha ngelihle igama lenkosi kamandi senibiziwe anibizwanga ndim ngelihle igama lenkosi uzokhuthaza abantu abasha ngelihle igama lenkosi amen ndiye ndathi eseketheni bathandekayo ndinikiwe ngelihle igama lenkosi ndanentetha ethi umuntu omtsha ngelihle igama lenkosi kumele azisebenze ekhusini ngelihle igama lenkosi amen njeba engabonakala eseseketheni okanye kulondawo kuyo kumele uyazisebenza ngelihle igama lenkosi amen ukuzisebenza kwakhe ke kuhlambulula ukuzisebenza kwakhe kuthandaza ukuzisebenza kwakhe bathandekayo kuzila ukudla ngelihle igama lenkosi amen ngoba le milenze emithathu imilenze esime ngayo kweli bandla ngelihle igama lenkosi amen ngoba bathi abantu abadala xa bebona ukuthi ubungenza ezi zinto zintathu ngelihle igama lenkosi amen khona into engoyisa lenyama ngelihle igama lenkosi amen xa uhlele enhlambulukweni uhlaza lenyama ngelihle igama lenkosi amen xa uzila ukudla uqoba lenyama ingabi namandla lithi noba uyafuna ukwenza izinto zomhlaba kodwa ingabi namandla ngoba uhleli phezu kwayo ngedolo ngelihle igama lenkosi amen eyosithatha ukukuthandaza ukudonsa amandla phezulu ekhaya ezulwini ngelihle igama lenkosi amen ayikho kuthi le nto lena abathandekayo ikuthixo okwethu masizame ukuthi xa yafika uJehova afika hlala sinze ngelihle igama lenkosi amen ndithetha abathandekayo ndathi umuntu omtsha ngukrwece izulu ngelihle igama lenkosi amen ndathi umuntu omtsha ba ucelwe noba enze noba yintoni na kumele abe namandla wokurhweca izulu ngelihle igama lenkosi amen athi noba uyahlabelelisa noba uyathandaza loo nto ayenzayo kodwa makabe namandla wokurhweca izulu ngelihle igama lenkosi amen kwindawo kuyo zisebenze ntomtsha ngoba une-responsibility yokuthi xa ulapha ukonekte namazulu ngelihle igama lenkosi ukonekte umbane bakuwo amen haleluya simobhonza izulu makuthi xa kume wena uMikhayeli ethi ngubani belapha ingathi ngusasa simvikile enkomboza ngelihle igama lenkosi amen mawube nyulu to the level yokuthi into yenzayo iyakonekta namazulu ngelihle igama lenkosi amen amen ngoba sifuna amazulu sifuna uJehova asifuna intetha zakho asifuna ubusuku bakho amen ngalowo nalowo benalo loxanduva mandisebenze mandikhangele ubunyuba nima ndizame ngelihle igama lenkosi amen sizama kuni apha size kuJehova kanti mangazi wakhe wathetha intetha emnandi
wathi ungaye emzalwane ungathi sisiyamvuselelweni wena uye kumhlobo wakho uyosocialize sisemademonini bathandikayo ingabe uthandazile na ungathi wena abantu bebesemvuselelweni ugoduke namademoni weak ngelihle igama lenkosi amen wathaqina mzalwane umelele ebukhosini wayicizumulo man bakuceliwe nje amen bakuceliwe ukuthandaze lo nto okuceliweyo hey ayizulu mzalwane izulu mali be confused ba hey bani benkonkosa basivile ngelihle igama lenkosi amen ibana lontshisakalo mzalwane yokuthi xa ndime phambi kwabantu ndimothethayo ngoku ndimothethayo kanjani ngelihle igama lenkosi amen mna engqondweni yam xa ndimothethayo nina bamamelena kodwa also engqondweni yam ayindimi uthethayo ngelihle igama lenkosi amen kumele nam ndife ungathethi mna uthetha uJehova ngelihle igama lendiphinda bikho kodwa uthetha amazulu mna ndibe njengubhobho amen amen haleluya hlaleli kuJehova inglowo nalowo asicengezele sibe nenkonzo yasekhosini ungazekeleli uma usiya kule 11 kamfundisi kozame nawe manje uzame pha kwakho uma uthandaza ube nenkonzo zakho ungalindi uthatha umfundisi ngelihle igama lenkosi amen bakudala kwakuthiwa inkonzo ime ngezinto zintathu bathandekayo cause practice nawe manje uzame usizame ngoba amaxesha ayaphambili uzode nawe usondele ufike kule ndawo ungapracticeanga okanye ungazamanga sithi sifuna ukudla ungakwazi ezulwini manje ujika apha ubuye ngelihle igama lenkosi sithi manje emzalwane sikufika ubekile kodwa sivanginaza ngelihle igama lenkosi amen uzame mzalwane kulonda ukuyo ngelihle igama lenkosi ngoba liyazi ixesha amen ngoba bathandekayo nami ngelihle ngizonika tata ndiyabona iyanjonja ndiyabona tata ngelihle igama lenkosi amen ndiyabona uready nawe mamam ngelihle igama lenkosi mamntangathi khona mamam amen sisinesh ukusisineshe molweni mamam siyabulela bathandekayo ndizonika nina abathandekayo ngelihle igama lenkosi uqala ngayo ke mamam mamntangathi uyakho ukukhuthaza abantu batsha ngoba nike nje izinto zobomi for ukuthi bame kule ndlela ngoba kuyabonakala ukuthi kuthethwa kwabonakala ukuthi challenges zininzi mamam zininzi challenges ezivele lo muntu ngelihle igama lenkosi obambe ilizwi likaJehova ngelihle igama lenkosi amen cela ke siphakamise ngengoma akuthingwa nasiba wokuJesu lilanga notata bonke sisi mama abefundisi nabantwana ngegama lenkosi uJesu bathandekayo yamulela kakhulu ke uSomandla nami ngaze ngiyathela apha eGeorge usawakhe kakhulu omkhulu anivulela yabakhona ngeweekend off yami kamnandi so ngisho ukuthi ke hayi ngiyavuma nami mhlawumbe ke nyani bekhona into beleke izithethile nami ke apha phakathi kwabantu abatsha ngegama lenkosi abebathandekayo sikhona ke vele sibekekile abebathandekayo enhlizweni yami noba zingabantu kodwa ke ngalendlela uThixo azibeka ngayo yokuqala abebathandekayo khona ilizwi elithe nje la ngihlala nje kakhulu nje apha empilweni yami yokukholwa nje umuntu nje abebathandekayo
bathandeka ubone laa nto eliyana xa ukholweyo mhlawumbi wena like mna andizalelwanga apha enkonzweni so ube nalaa nto ufuna ungase kwaye mna ke mhlawumbi ndingazalelwanga apha enkonzweni bendiyoba bhetele mhlawumbi okanye babe ndikhulele kuyo le nto lena bengaqalanga ezolweni bendingeske nje bakhona nje apha ndikhulela apha njengabanye abantwana becawa bathandekayo kodwa khona nje ilizwe elithile bathandeka uThixo wazibeka ngenjongo iimini zokungazi bathandeka ungaboni ngoku kule present ilizwe kuyo ngabo kuthiwa bathandekayo bangcwele makangene uThixo kuwe ngoku wenze le kufuneka yenzile abantu bayazi inyaniso bathandekayo ingoku umhla wokwazi inyaniso uyiyeke ngababo elaa xesha ubuhleli phaa ezonweni okanye mhlawumbi ungaguquki uba ngashunyayelwa awuguquki ilixesha elibekiweyo ngesibomi eliyeke bungazi bathandekayo ngoba uyazi uThixo ukuthi apha endlini akumelanga sifane sonke kukhona abantu ababizwe ezi-single parents kube khona abantu abazalelwa apha ecaweni bakhulela apha ecaweni kube khona abantu abatsha bathandekayo abangene sebeqalile ezonweni bangena apha phakathi bathandekayo loo nto leyo yenziwe ngenjongo uThixo uyenzele loo uThixo na bathandeka kuzongena omnye u-single parent uzokhuthazwa mbani na because if sonke sizalelwe apha ecaweni asizorelate i-single parent bakhe and sizoba judgmental which is ayonto right leyo and umntwana end up ephuma omnye mhlawumbi ukuze engakholwa esuke efamilini engakholwayo then kukhona wena nawe uze njalo bathandekayo then uyarelate kulaa mntu uyakwazi ukuthetha naye bathandekayo so ayonto emeleke leyo singabantu abatsha isikhathazi bathandekayo masiyazi ukuthi wonke umntu omtsho lapha une-purpose bathandekayo bonke abantu abangenayo apha umntu nomntu nomntu wakhe apha bathandekayo uzongena umntu apha uzobefuna wena mntana walapha ecaweni uyazi icawe bathandekayo mhlawumbi omnye okanye abazayo abazozalwa mhlawumbi kwaye nabo bezalwa ngabafundisi abazayo bathandekayo wena ube nawe ungu-preachers kid apha ukhona ube uyazi nawe ukwazi ukumkhuthaza uba hayi senza kanje kwenje kanje bathandekayo ukhululeke ngempilo bathandekayo enye into bathandekayo nayo ebengenje kakhulu empilweni yami bathandekayo ukuthi mna ukukholwa kwami ndakholwa ukuqala kwami ndandise-high school noba ngendlela yabande bandandise-high school kwagula usister wami utamkhulu udaphala umyeni kadabsi wami so ke ngoku bazali abekho basemakhaya banyanzeleka ukuba mathini thina ke ngoku nje begula nje ke ngoku kunyanzeleka sohlala phakathi utamkhulweni ngonje banenjekelwa lilimi usister wami utamkhulu nogogo ngegama likayesu hayibo ilwimi libuya endaweni yalo yaqonda hayi mani ikhona le nto yintoni le kweligama ndingandithina kanjani yaqala yasebenza ndazibona nami ke sendikhona ekukholweni bathandekayo sendimamkela nam uyesu but sekukhona ke ngoku apha ekumamkeleni uyesu ungumntana musi uyahlala apha ekukholweni kuthandazi uyababona oomama nootata belila apha ecawa kwakho ndizibuza le nto uba ulilela ntoni hayi Thixo nam ndiyarhala ke uyivakele le nto ayililelayo kwakhona ngelo xesha ke eseresi kwakhona oosisi nomama bathandekayo babelila kakhulu belila kodwa hayi nam ndiyarhala ke ngoku uyivuba njani kwakulo kwazi noba ikhona njani into yokokulila bathandekayo nam ndiguqile ngelo xesha kwakusisiguqo ndiguqile ndihleli ndigqibele uthandaza because umthandazo wethu ke bantwana xa sisengabantwana uba mfitshane ube njalo nam ndihlelele ke apha lapha icinga lapha ngaphakathi kwami icinga yokuthi balilela ntoni nam Thixo ndiyarhalela uyiva le nto bayilelayo bathandekayo yafika i-quickening kuthiwa ngesingesi yi-quickening andikho sure ke igama lesixhoba ke ungenwa like uzive bathandekayo then ke ngoku kufuneka ube khona laa quickening bathandekayo uyive laa quickening yayibalulekile kakhulu bathandekayo ukuyicele uthixo umve nawe njengoba uthandaza ngoba ke ngoku xa sewuphako kakulila mna eyam experience apha ekulileni andiyazi ke abanye abazalwane but mna uzifila ngathi uthixo umjongile and ke ngoku uyazi acknowledge uba Thixo waye uzondithanda kangaka ndinje because izinto zakho ziyatyhilwa kuwe uzibone uba hayibo ndimthanda kangaka Thixo and wena uzondijonga buso ngobuso mna ufuna ntoni kum yabona izinto ezinjalo so laa nto liyana ke umntu omtsha iyamgcina noba seke sekulingweni bathandeka ngoba indlela le ibande and ke ngoku kulaa nto leya uba uke wayiva laa quickening nawe yakungena laa quickening wayazi wambona uThixo because most yethu thina abantu basisindiswe mhlawumbi usengumntwana
uyifunde nje and ke ngoku nyhani ke kunyanisiwe abantwana balapha ecaweni bayayazi icawe bayakwazi pretending ngathi bayakwazi ukuthandaza okanye bayakwazi ushumayela okanye bayakwazi unqina umuntu wabe nyhani ke uqonda ukuthi ayinoba nyhani ngumntana lo owenza le nto ifunekayo kodwa ke kungebeliwe kunjalo engekalimazi yena uThixo but religious amen batheka so enye into masisuke kuyiba religious masisuke phaa kula religious thing because nizi nyhani ukuba uyanxiba nje uzecaweni uyathetha kuthiwa uyathandaza so if ufumene okakungeno kukho okuzokwazi ke ukukusa e-university ubekho because phana ke ngoku xa usufika phaa uye wena u-religious ungulo mntu u-religious apha uwenza nje icawe yakowenu okanye mhlawumbi ke uyayithanda nje icawe le sikuyo uyayithanda imnandi le nto bayenza bashumayela kamandi nawe uqonda ukuthi uzoshumayela kamandi okanye bathandaza kamandi nawe uqonda uzothandaza kamandi then xa usufikela ke ngoku ezi-university kube nzima ke ngokuwe because phayana bazokunikeza nee-terms ezintsha bathi u-religious psychotic egama lenkosi amen then nawe uzobabhiliva xa bathi u-religious psychotic sho ukuthi kunengxaki mentally ayikho le nto yakho yokusindiswa then uzobabhiliva because zange wamva uThixo okanye wakungena so kubalulekile usengumntwana usekhona uyiqale ikungene apha ekuntweneni bakho ukuthi usiye e-university ube uyazi zonke izinto uzokwazi ukumelana nazo phaa e-university otherwise angeke ulenze ixesha nganikosi uzofike ushintshe phayana bazokuxelela zonke izinto uqonda ukuthi hayi nyhani banyanisile ayikho ndikhona nje apha ndize ngokuhleva bam akho Thixo ondincedileyo apha akho Thixo ndenzele inceba izinto ziyenzeka nje because zinyanzelekile uba zenzekile I worked hard batsho kanjalo abantu bathi I work hard for this akho Thixo ondincedileyo ngamandla am lana endingalali this is witness nice kodwa siyayazi ukuthi uThixo unceda because bakhona befunda hard kanjalo bangakwazi ukungena naye nezo bachelor zakhe angakwazi ukufumana university angakwazi ukufumana basari but siyayazi thina ukuthi yinceba kaThixo amen so kubalulekile ukungenwa ngegama lenkosi eyesingenzanga nto inde into ebekekileyo apha phakathi kwam ngabantu abatsha aba bakwi-24, 25, 23 phaa xa sugqibile ugraduatile uzoqala uphangela ngoku bakhona ukuziva unqwena so you need the tati jalis in your corner like abantu abazothi hayi mntanam irole ndiyenzayo because uzoziva unqwena nganyanyana kulapho kakhona ivela khona nale nto yofuna ukutshata istaff kodwa iwayi yarhalela shem ubona nami nefemeli yam right amen ibapha so unida ke ngoku igumbi ngakumbi nangakumbi because uyayidinga la counseling kakhulu iyadingeka nyani and ke ngoku amen bathandekayo andinodinga iqhatha neliqhatha bathandekayo nami yandifikela uzivuwena kula age kanye xa uqala uphangela kodwa you uzenzele uwakho so mhlawumbi ke le nto bendithethe kuqala ukuthi ezinye izinto uziyeke uThixo ngesibongo so uba mna ngekhona mhlawumbi mna ndikwazi ukuyimela mhlawumbi ndakwazi mna ukungena emthethweni without uThixo amen bathandekayo ndabe ndisekhona nangoku amen bagcwele kwenzela wena kodwa ndixelela inyaniso is like ucanda emlilweni le nto iBhayibhile itshoyo is like ucanda emlilweni amen bathandekayo so kwi-24, 25 uya phezulu kukhona nento ezitshoyo apha ezweni ukuthi indoda must so indoda must fear God ngegama lenkosi amen bathandekayo bangcwele injalo nje amen bathandekayo otherwise nje amen bangcwele ngalawo amazwi wami ukuthi mabaqhubeke abantu abatsha kuyaphile kubungcwele amen bathandekayo uThixo futhi ukhona uThixo ungumncedi akamlahli umntwana wakhe ngegama lenkosi amen.
Sithiwe Bangcwele ngelihle igama lenkosi yabo sonke siyabhala inotes nami yami nophela ishiya pha kodwa nebona umuntu awuthi yarekhoda ngelihle igama lenkosi ubuya ngiphinde nami ibhala inotes ngelihle igama lenkosi amen uma uthela ngokungenwa kubalekile bathandika ungenwa ngelihle igama lenkosi amen kubalekile nyani ukungenwa ngelihle igama lenkosi ungayenzi lento ngesiqhelo thina ke bantwana abakhulele enkonzweni simane sikhokhela uba ingapha ungenwe na okanye wenze ngathi ngelihle igama lenkosi amen kodwa bakhona abadala ababonayo abaziyo xa ubane ngenwe okanye senze ngathi ungathi mfana uzuma apha wenze ngathi ungangenwanga bakhona abakuhlolayo ababonayo abakujongileyo ukuba izophelelaphi le nto uyenzayo ngelihle igama lenkosi amen ngoba sisizinto sikaJehova bathandekayo singadlali inkonzo siyimiphefumlo sisonke ngelihle igama lenkosi mfuna uJehova umfunisise ungenwe ilento ngelihle igama lenkosi le yiyo esebenzayo phakathi kwakho ngoba sifuna amen yandibuyela ngokukuletha ngelihle igama lenkosi sifuna umuntu othe xa ime kule ndawo sive imiphefumlo yethu itakataka sive sisidla ngaphakathi akudingeki bathandekayo amen not wonke umuntu uzofana nonkondlwana uzoba amen noba uthetha ume ndaweni inye kodwa ukuba into oyithethayo uyithetha ungenwe ngelihle igama lenkosi amen akho need yokuba amen asizufana sonke kodwa ngenwa ilento sidle kuwe amazwi uyavela ekhaya isonka sobomi amazwi yokuphila ngelihle igama lenkosi amen sokucela abathandekayo usismash aze ngaphambili and ukuba unayo ifani na usismash simbize noko naye simnike nje imbewu intambo singathi sismash ingathi into njani nontombazane encinane simnike nje imbewu umama noko umdala nalapha kum kodwa ke ibingona ndinguye usisinceshe obiziwe nguloku ndim ndiyambonga kuSomandla ngako konke unkondlwana esabuza uba ngaba nangu sisinceshe na akanayo ifani ndingulosisi mna abantwana abaninzi okanye abantu abatsha abaninzi bathi mama kum ndiyavuya ndiye ndivuye ngoba baye baqale ngibengqonqane ewe ndingumama ewe ndingusisi ewe ndiyintombi endala ukuthi nje nabantu bazi ukuthi ndingusisi omdala anditshatanga
Nabanje ngabonakala ngenkangeleko ngokuhamba kodwa zange lafike lo thuba lenzelwa nje inceba nguSomandla wandisikelela ngokuthi andilande ndisekulahlekeni ndisekuthinjweni ngoba umuntu omtsha uyathinjwa ngongendawo uyathinjwa nguSathane ngoba silapha namhlanje oko iqalile iservice ndiye ndathi njena ndiyijonga ndajonga mna ndajonga obam ukutsha okuthi Nkosi umzali wam ebeyi-single parent okuthi i-foundation wandinikeza futhi wandinikeza indlela emandikhule ngayo okuthi xa ndimdala ndizoyikhumbula empilweni yami namhlanje kuyobaphila nje ukuthi isaqala iservice ekuseni ndathi Nkosi wena unjani ngoba ngale ndlela yanamhlanje usibonisa ngendlela ukuthi ekumele thina siphile ngayo siphile ngayo ekutsheni bethu ekukhuleni kwethu ebudaleni bethu kodwa singatshintshi ngoba utata uthe eyiqala inkonzo wavelela impilo yobungcwele indlela ekumele thina sikholwa siphile ngayo into yobungcwele ayikho sebantwini abadala ayikho semntaneni okhulayo ayikho nditsho komncinci ngoba umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi afike emntaneni ongakwazi uthetha kodwa afike umoya oyingcwele emntaneni ambonise indlela okay bahlala nje empilweni yami namhlanje kusathiwa masizokhuthaza abantu abatsha inkonzo iqale ngezinga eliphezulu mina ngibone ngelo hlobo ukuthi ingenye indlela inkonzo eqale ngayo ngoba asifundiswa kuba kuthiwa siyandandamiswa okanye siyacengwa kodwa kufunwa senze ngendlela eyiyo ukumkhonza uThixo ukuthi simkhonze sisoyika umncinci umdala ukuthi uThixo kumele simoyike kodwa umuntu yena kumele simhloniphe ndimile njena apha kwinkonzo yabantu abatsha ndinekule ndawo ke ndiyancazeka ndiyamcela uSomandla ukuthi ingabiko kwami ukuthetha lo mzuzu ndiwufumene kodwa ibe kokuvela kuye endingakutsho nje xa ndithi ndifuna uqala ndiye kule ndawo yoba izinga lenkonzo iqale ngenye indlela mna ndiyibone ngenye indlela okothi Nkosi wena ufuna abakho abangcwele abazokhonza ngobungcwele ubungcwele ke ukuthi simamele imfundiso sivume uqeqesho sivume ukuthobeka sivume ukumamela singabantu abatsha into ebangela lonto ukuthi ndizikhanganye ezi zinto sendizikhanganyile ndingumntwana nami okhulele evangelini ndingumntwana okhulele kuSunday school ndingumntwana okhulele egospel ukuthi mna ndisakhula singabantu abatsha mna ndikhumbula sasikhula thina kwakungavumelekanga okokuthi sifakele sibe nenwele ezinde kwakufuneka nokuzikhona inwele awufakeli awenzi into enhloko
kodwa uzazikama uzibhambathe zingabonakali uba zinde. Kodwa ndifuna ukuthi ngelilanga lanamhlanje iyafika imeseji, kwafika ubuntwana, okuthi ubuntwana mna ndanti unikeziwe, kodwa kwafika imfundiso zangaphandle. Ndafuna ufana nabanye mna, kodwa ngendlela endifundiswe ngayo, endifundiselwe endlini yakhe, ukuthi umntana uziphatha kanjani. Indlela yonxiba thina sasingavumelekile ukuthi sinxibe noba kanjani. Kwakumele iilokhe zethu zibende okanye ilokhe ibe ngapha kwamadolo. Lokho ndithi namhlanje mna kuthe kufundiswa, kwabuya iimfundiso ekwakumele ndizibambile ngexesha lam lobutsha, ezazizondoka mna, ndibe ngulo mntu uThixo ayefuna ndinguye, ndibe ngulo mntu uThixo awamdala ukuthi eze emhlabeni abe nguye. Kodwa zininzi izinto eziphazamisayo emhlabeni, ezininzi izinto xa uthe waphuma ngaphandle wayofuna imfundiso zangaphandle ezithi ziphazamise injongo kaThixo ngomntu. Endiseza ebantwini abatsha ngendlela ekwenzeke ngayo namhlanje ke kwafika ukuthi Nkosi yami uba ndandikuvile, kodwa elo xesha ladlula, waphinda wena wandenzela inceba, wandibuyisa. Kulobe kuhlela ukuthi ebantwini abatsha abakhona ngalo lelanga, abawavileyo amazwi, abazivile into ezithethwayo namhlanje apha kule ndawo, ababuvileyo ubungqina buthethwa namhlanje, engangeze nakuphinda ukuthi angabudeleli uyoyokha impilo yakho, uyokugcina. Ndiqale kwabatsha asebancinci, insizwa, osisi ababancinci abemile apha empilweni yami, ke kwahlala ukuthi angisithi inaba ndiyahlukunyezwa. Ndikhule nami endingumntana okhulele kwi-teenager, efundiswa ukuthi hamba ngale ndlela, endifuna ukuthi kuni njengoba benimiswa kule ndawo anibulawa, kodwa ninikezwa ilifa enothi nilikhumbule, enothi siyabonga Nkosi, enothi siyabonga Jehova, usithwele thina saze sabalapha. Na andifuni nifane nami, andifuni nifane nami nakanye. Ndifuna ukutsho njena ndathi ngelinye ilanga ndiza kwenza kumzekelo ngalo mzalwane nabakekho, ndisithi Sinalo ukhulela enkonzweni, ukhula ungumntu omtsha, ukhula ungumntana kamfundisi, ukhulela ebandleni, uyazi yonke imeko, awubulawa, because nami ndandicinga ubana ndiyabulawa, kodwa ndandingabulawa, ndandisokhiwa. Kwakusokhiwa umntu oyomele ivangeli ngelinye ilanga, ekumele ebuphilile ubungcwele. Ndifuna ukuthi namhlanje uba indlebe zivile kakuhle, lena mna ndiyivile imfundiso yanamhlanje ingasuki kuni.
ihlale imile ngoba kwakhiwa umuntu ozothi ngelinye ilanga ongasoze ayijikele ivangeli afuna ufana kodwa athi ngifuna ufuze lelo bandla elaqala labusiswa. Ndime kule ndawo njena ndifuna ukuthi ebantwini abatsha bonke especially aba bancinci ngoba ndiye ngithi ngapha emexesha amaninzi ndithi umuntu lona wabangaphakathi baye abantu abatsha bayikhumbushe bathi inner child. Ndinalaa mntana omncinci ngaphakathi, ndiyabathanda abantu abatsha, ndiyabathanda abantwana abancinci, ndibanqwenelela okuhle kodwa ukuthi xa nilapha nifundiswa ngandlela zonke ningazishiyi imfundiso. Ningazishiyi imfundiso enizinikiweyo ebandleni, ningazishiyi imfundiso enizinikezwe ngabazali. Ndimi kule ndawo mna ngongamamela imfundiso, ndiyi-single parent. Ndikhulisa nam ama-teenagers ne-young adolescent. Akho lula, kunzima ngoba ufuna ubanikeza imfundiso wena oyifumene, bona bazifuni. Kodwa ndinesenilapha ngaphakathi ndifuna ukuthi hlalani kuye, ayilolize ukuba kule ndawo. Ndifuna ukuthi kwabo abantwana bakule ndawo, abazali babo abangekho apha ebandleni, abazali babo abangakholwayo, abazali babo abangekayicingi into yenkolo ukuthi nam ndizawuke ndilandele umntanam ngelinye ilanga, ndifuna unikhuthaza ndithi ngokuhlala kuye ulenzi ilizwi, umhloniphe umzali wakho nobunjani, umthobele umzali wakho kuko konke. Inkolo uyiqala endlini, inkolo lena uyifundiswayo, imfundiso ezinikezwayo apha ziqala ekhaya. Ungathi mina wami umzali akakholwa, ungathi mina wami umzali uyahamba yosela, kodwa ngokuhlala kwakho enkolweni somanje uzamkhumbula la mzali. Sendimile ke kule ndawo endizixelela ukuthi andizuthetha kwinde, kodwa ngimcela uSomandla kuko konke ukuthi njengoba sekuthethiwe ukuthi ungumuntu omtsha, ezinye izinto zivele zenzeke, ukuthi uyakhonza ube khona endlini kaThixo, ukuthi umkhonze ngokuqhela, ukhonze ngokwazi ukuthi kwenziwa kanjeni enkonzweni. Ibe namhlanje sifundile ngoba uTata uthe inkonzo ayizukwenzeka ngendlela wena owazi ngayo, nendlela wena oqhele ngayo, noba thina apha ekhaya senza kanjena, kodwa sizomamela ukuthi uthini uJehova uthi. Ezinto ezinjalo zixhaphakile kakhulu. Sisitsho nje mina njingumuntu omtsha, nami ndihambe ndahamba ndikhonza, ndihambe ndahamba ndathi ebutsheni bami mna ndiye ndahamba ndahlala nabefundisi, bendihlala mna kwamfundisi, bendihlala mna emishini. uSomandla ukwazile mina undikhumbule, selibalekile ingqeqesho kodwa uSomandla uye wandikhumbula.
and ihlabathi selikwenzile konke elifuna ukwenza. Kodwa ndithe sendibona ngathi zilungile zinhle zonke, kodwa mina zindifanelanga. Lokho endifuna ukuthi namhlanje emntwini omtsha, zikanhle zonke ngaphandle, kodwa kufuneka uhlale engqondweni yakho, enhliziyweni yakho, uthi zinhle zonke, kodwa mina zindifanelanga. Amandla mina undenzele inceba. Wandibiza at the age of 30 years. Ubizwa kwami mna isinothi ukuthi kodwa ngathi hayi ngiyafuna ndihambe ndiyovakatsha, ndifuna uhamba neThomi, kodwa ngathi ndihleli endlini sendinabantwana abayi-2. Kwakhona njena izwi elalithetha nami lithi wena hamba uyokhonza. Ndithi inceba ngoba anjezi namhlanje bana umhlawumbi ngendisaphila, umhlawumbi ngekuqhubeka ntoni, kodwa ndifuna unixelela ntonye ukuthi yinceba esandimisile, ukuthi namhlanje endizothetha le nto endiyithethayo kuni, ukuthi inceba kaJehova imi kuze kube phakade, ayitshintshi, ayiguquguquki futhi. Iyoma nomntu and izawuma nawe ungumuntu omtsha, izokugcina, izohamba nawe indlela. Kodwa ndifuna ukuthi nina ningaphakathi emceleni uSomandla ukuthi ningangenwe kulingweni, ngoba zinhle ngaphandle zihonjisiwe, akhona amabandla mahle ngaphandle ahonjisiwe, ukuthi uzayubhoreke ungabhoreki. Mamela imfundiso uzigcine. Into ngiyayithetha nje mina iyodwa, ukuthi mina ngelo langa endathi ndizihlelele emkhukhwini, ndingahlali nakwindlu ezathi yindlu edisende kasistela, ndihlale emkhukhwini eKapa. Kwathi phuma hamba nabantwana ubahuke uhambe nabo uye endlini yami. Eba ndizawuyaphi I don't know, kodwa kwaba nzima. Ndavuka ndathi sendisithi ndithandabuza, hayi uzukwazi, ndathi sendidawutha, ndathatha ilokho ebendiyithanda, ndinelokho eziyi-2, ndathi ndiyayina ndayitshisa. Ngoba uSomandla wayengafuni ndibukeke ngalaa ndlela mna ndandifuna ubukeka ngayo. Ndahamba ndayongena enkonzweni, ukuthi nina ningabantu abatsha esenilapha kule ndawo, zimameleni imfundiso. And kukuhle ukuthi kukhona inkonzo ezilolu hlobo ezimokhayo umuntu omtsha. Nami ndokhekile ngelanga, nami ke kwavela umuntu omtsha, kwavela umuntu ebuntwaneni bami, ndathi le ndlela endazi ngayo. Ivangela ijiki, ivangela iguquguquki, ivangeli ngeze yatshintsha. Singahlala thina sifuna utshintsha ivangeli ifane nale ndlela yethu esifuna iphethuphethula. Endifune futhi ukuthi abantu abatsha feka bazi ukuthi namhlanje siqalelwe into ezininzi. Siqalelwe andiyazi noba bendimamele ndedwa ngoba ndikuve kakuhle. Uthe utata wabe sithi noba ungathiwa unesithi awufakeli, sithi asiqhelwe sisitayile apha. Sithi ayenziwa loo nto, ivangeli leyo futhi ayijiki. Ivangeli nje sozitshintshe, asozijike, izwi lakhe liyawuhlala lingibiningi naphakade. And uba sizawufuna ukwenzelelelwa singabantu abatsha, andiyazi uba siyaphi, ngoba uSathana yena umile naye une-target every day, une-target, and akathathi i-target njena, uthatha abantu abatsha ubafundisa indlela zakhe. Ndifuna ukuthi banenceba esebekhona apha ngaphakathi, banenceba asebeyivile imfundiso yanamhlanje, banenceba abasezifunweni ezimfundiso ezizifumeneyo mna namhlanje.
Ndisitsho nje uzapha mna bekuyidoubt qonba ayangihalela ukuza mina ndonqena nje uphoqa utata but bendingayazi ukuthi intoni endoyifumana mina namhlanje. Nambe ndizicela baye bethanda uzuya sesiya nje utata sithi mandiye. Kodwa yena uSomandla ebeyazi ukuthi intoni ayiphethele impilo yami. Mina ndifundisekile namhlanje ukuthi ngihleli phaka kwesasitulo bengase ndizitshintshe ndizibuyisele ebuncinci bami ndizinciphise ngiqalele eqaleni. Aqalelwa abantu abatsha aqalelwa andifuna ukuthi nalabo ezithe zenzeka imistake zenzeka zonke izinto kodwa kulivili ilizwi namhlanje ungabuyimva ukuthi njena sujonga ngemva jonga phambili apho uncedo lwakho liyovela khona. Zange ndihlale esitulweni mina ndithi Nkosi yami uba bekuthiwa ukubuyiselwa ubibe mncinci bese baba mncinci ndifana nabantwana bebethetha apha namhlanje. Yebo ndiqalele eqaleni endiqale eqaleni inkonzo kodwa asaqaleleki sibeka phambili. Ngifuna ukuthetha namhlanje indlela yokholwa ayikholula. Abantu abatsha ngizawubona nithi hayi mama uthetha nje kube mdala. Akholula. Nathi sasihamba nje ngathi sihamba nje kuba sikhulunywa ngabazali. Kodwa xa seyingenile into ngaphakathi ikungene. Bangase ubuyisa uzinciphisa uqalele eqaleni. Kodwa qalelwa ndifuna ukukhuthaza ukuthi masibekeni phambili imfundiso esizifumene namhlanje esingazijiki ezimpilweni zethu kodwa zisikhuthaze ukuthi Nkosi sifuna more, sazise more indlela zakho, sifuna okunye, sifuna okuninzi. uSomandla angasifihla asifihlele abantu abatsha, asikhulisele abantu abatsha abazoyimela ivangeli. Bakhona abantu abatsha abakhona endibaziyo mna ndiye nditsho ndithi njengoba ndithi ndinomuntu wangaphakathi omuntu umncinci apha ngaphakathi ulingana nabo. Bakhona ndiyabazi baye baze kum bathi sisinceshi ndiye ndithi xa ndithetha nabo ndithi babethoke eqalelwa ngendingangawe ndibuyele nam ndihambe le ndlela. Kodwa siqalela ngifuna ukuthi njena ningazishiyi indlela nemfundiso enizinikiweyo ningabantu abatsha. Zona ezikaThixo izinto zaziwa nguye, asizazi thina. Lokho ndiye ndithi xa ndihleli phaya endlini ndiye ndithi kula mantombazana ndithi yazi umntwana upha uzala efumbethe. Noba mina zange ndayibona ndangiyibona amanqindi bewabumbile ndithi uphethe izinto zakho suppose uyazenza emhlabeni kodwa umliki ngaphandle wenza sure uba uzohamba ungenzanga nenye kwezona uThixo ubekele ukuthi uzenze emhlabeni. Ndithi xa ndithetha nabo ndithi ndakhula kuthiwa jonga inkwekwezi ikhona lizawushayina kakhulu kunezinye zixelela uba ndim lowo. So kuloko ndithina namhlanje uSomandla wakha ibandla lakhe ufuna abatsha bakhe abazokuphila ubungcwele abangazuyitshintsha ivangeli bafune ilungele ezaba imfuno. Like ndithi mina ndinelakhi because ngafumana
imfundiso apha ezikaMizotha. Uba umuntu wazibamba imfundiso zikaMizotha uyakuyibambile ivangeli futhi ulibambisisile akasoza liyeke uyaqhubeka nalo zawuthi zifika ihamba iminyaka befuna utshintsha ivangeli kodwa wena uthi zamaqhawe ayihamba ngale ndlela siyokhiwa ukuthi ivangeli ingatshintsheki nathi bantu abatsha kuyokhiwa ukuthi ivangeli lena enafika nabazali bafikiyo ingatshintshwa sithi kuba sifuna thina ukwenzelelelwa kwimfuno zethu kodwa kufanele kube zimfuno zikaSomandla. Dingazuba mde kakhulu engizokuthetha nokukhuthaza kuni okokuthi njena pha kwincwadi yezenzo chapter 10 ithi kwakukhona indoda eyayingukhoneli eyimoyika uThixo nendlu yakhe imoyika uThixo okuthi nathi kule generation kufunwa isizukulwana esizamoyika uThixo esizokwenza ngendlela uThixo afuna ngayo ngoba ithi wathi ehleli ukhoneli wabona umbono kufika isithunywa ethetha naso sithunywa eso esathi kuye imithandazo yakho ifikile emazulwini ibhakele. Ndifuna ukuthi ebantwini abatsha noma ukuthandazela ntoni ungumuntu omtsha imithandazo yakho ivakele kodwa kudingeka wena kudingeka ukukholwa umkholo uThixo ukuthi ukholo uyaphila ngegama leNkosi Yesu. Mzalwane eziletha sezakho idla ngelihle igama leNkosi uthi umama uve imfundiso ngelihle igama leNkosi ekseni nje nabathandekayo uthi zamkhumbuza kudala ngelihle igama leNkosi apha suka khona ekucaca ukuthi bathandekayo kudala kwakuthethwa into enye ngelihle igama leNkosi amen ivangeli yayivangeli ngelihle igama leNkosi amen kuyabonakala ukuthi ihambe yahamba yadalutheka ayabiyo lanto yayiyo ngelihle igama leNkosi amen kodwa into emnandi bathandekayo uthi umama wathi wongena wava lanto yakuqala ngelihle igama leNkosi amen wava imfundiso ayaziyo ukuba inyaniso ngelihle igama leNkosi amen wava ukuba iseyivangeli lena mandihlale amen. Ndithanda uyihlola lento bathandekayo egama levangeli ngoba ndingumuntu nje othanda ukuresearcha even more ngelihle igama leNkosi ndayo researcha kwathiwa evangelism is to convert someone into Christian ngelihle igama leNkosi yiloo nto ivangeli so xa ungena ngalamnyango kumele ibe khona iconversion eyenzekayo
kumele ibe khona into eguqulayo, ungangeni ngalamnyango ngelihle igama lenkosi ungusisiyandi, uhlale ungusisiyandi iminyaka naxa uphuma ube ngasisiyandi, kodwa ithi xa ungena ngalamnyango ube nento etshisayo. Bebona ndoda ibeni phaa, ikhona into eyisebenzayo, andifuni ndive ndiyasebenza, ikhona into enisebenzayo ngelihle igama lenkosi, amen. Uthe wongena bathandekayo akayeka kulila, ngoba into kaJehova iyasebenza ngelihle igama lenkosi, amen. Ingxaki tatam iyokuba umntu angene ngalamnyango ningamniki inyaniso. Ithi loo nto tata uJali niphule ivangeli ngelihle igama lenkosi, amen. Ngoba umntu, amen, animniki inyaniso, ngoba uzothi engena ngalamnyango animniki inyaniso niyamconverta ngelihle igama lenkosi, amen. Amen. Nithi yeka isimo sidala uthabathe inyani zasekhaya ezulwini ngelihle igama lenkosi, amen. Uzothi tata uJali nophule isystem yami ezantsi emhlabeni, anayenzi inyaniso, ngoba ngoku aniprichi into ezawuguqula abantu. Kanti inyaniso ithethwe, bakufakelwa kufakelwa, bakuhlukana nesono kuhlukana nesono, ngoba injalo ayijiki, amen. Athi sifumane njena, sifumane njena, asikwazi noba asiyazi, asikwazi noba siyithinte, hayi iphethwe abantu abadala, siyalandela nje qha ngelihle igama lenkosi, siyazama ufunda ukuba iqhutywa njani into yasezulwini ngelihle igama lenkosi. Nyani bathandekayo, ivangeli sihlale enyanisweni, uba iyabhida inyani, cela imithandazo, kodwa ndacela ungaphili umnyango apha, suba saphuma umnyango sofikile enyanisweni. Avuma iconversion ayizuba lula, kodwa kumele yenzeke so we can be Christians. To be Christians is to be Christ-like, sifane noKristu. Uphulaphuleke le nto yokuba ngelihle igama lenkosi i-Christians kuthiwa bathandekayo, indlela eyaqala ngayo zange uPawule ame phaa esidlangalaleni athi I'm a Christian, zange azichaze, kodwa abantu ababejongile bamjonga ukuhamba kwakhe. Aba bantu aba ingathi ngoKristu abancinci ngelihle igama lenkosi, ihambo yabo zange bame phana ngelihle igama lenkosi basichaze uba hayi ke mna ke ndiyi-Christian, kunjalo, amen. Zange aliqamba uPawule ngokunokwakhe, kodwa abantu babona ihambo yaba bantu uba heyi ifana nalaa ndoda bekuthethwa ngayo, bafana nqwa nalaa ndoda. Ithi xa uphuma kule nkonzo kawufane noKristu, kawufane noKristu, kawufane nebhanki, ufana namazulu, sufana nalaa nto ubungena uyiyo. Guqulwa isystem leyo guqula abantu, sufana njani bafane. Why baba ufane? Why ufuna ufakela izinto, amen, obuzenza ehlabathini kule ndawo ingcwele le ndawo, ayindawo yokuhlala, kodwa amen inqwelo yekhaya ezulwini, singahlali ngayo leyo nto yokuhlala. Iserious le nto lena, iguqula abantu, amen. Ithi umntu ebengabonwa ngamazulu, engabonakali ngamazulu, athi wongena evangelini aqatshelwe wakuthi uvukile umntanami, bengikade ndingamboni. Wakungena evangelini namkhuphula namsebenza, wavuma umsebenzi. Vuma mntu omtsha ikusebenze le nto, ivume imfundiso noma iraka, ivume noma injani, ngoba ihlobanisa namazulu ngelihle igama lenkosi, amen. Ayideli imfundiso. Sindela tata igama likaJesu, haleluya. Uphila
uzawuthetha mna ugqibile usisi. Amen. Le nto beyithetha yile ilapha kum endizawuyithetha. Into emandiyithethe nje inye, ukubaluleka kukaMoya Ingcwele. Phezu kwezimfundiso zonke eziwe kule ndawo, elo nalo efundiswa ngendlela efanele yena, ukubaluleka kukaMoya Ingcwele. Xa kungena abantu ngaphandle abasindiswayo, mabafike kubantu abamkele umoya kaThixo, abasetyenziswa nguMoya Oyingcwele. Ukubaluleka kukaMoya Ingcwele uhamba nawe ungafundanga. Ukubaluleka kukaMoya Ingcwele kungena nawe college, e-university, ube nezidanga, ube ne-degree, mayibonge inkosi. Ukubaluleka kukaMoya Ingcwele kukwenza, ameni, ufithe. Fithe kwikona zonke, fitha. uMoya Ingcwele oqubuka apha kuwe, uMoya Ingcwele omcengileyo ungena. Wathi Moya Ingcwele, eyam ingqondo iyaphela, okwam ukucinga kuyaphela, okwam ubulumko buyaphela, kodwa uMoya Ingcwele athi njengoba nawe mntana, zohamba nawe. Amen. Ikhona izwi pha, inkosi isicela ngizekeliso. I don't know. 6 verse, amen. Mfundise umntwana ngendlela efanele umntwana, ukuze wakuba mdala waba mkhulu, Moya Ingcwele azumshiya imfundiso ebezifundisiwe ngotata nomama. Mayibonge inkosi. Moya, xa sifundiswa abantu abatsha, sibekelwa indlela yokukholwa. Moya Ingcwele, amen, akuhlalwa ngathi. Thina ndandicinga uba mna ndiya-abuse, ndibethwele nokuthandaza oku, kuthiwa mawehle uMoya Ingcwele. Uzokwehla kanjani ubethwa? Uva kabuhlungu, kodwa kuthiwa mawuthini? Uzokuhla njani ubethwa? Isono sasisijonga sisitye ngestraw. Uyabona mos idrink, ufake istraw, uyifune. Amen. Isono besisitya thina ngestraw, kunzima uya kuso. Amen. Bekubuhlungu, singeniswa iziguqo, sithandaziswa, siziliswa ukudla, sithandaziswa. Inkosi sikhempa ngoba siqoqelwa ukuba sikhule nale mfundiso yalapha, singafaki enye imfundiso, singafaki enye imfundiso, kodwa le imfundiso iphelele. Namhlanje siyathandaza o-organize uxanduva abantu abasha abafuni ukumamkela uMoya Ingcwele, abafuni kumamkela uMoya Ingcwele aphelele umuntu omtsha kuMoya Ingcwele. Noba uMoya Ingcwele uyafika kuye, uyazibamba, akafuni usetyenziswa nokuva uMoya Ingcwele uba mandithini ngoku. Namhlanje bacula ngokuzi
thandela. Namhlanje bacula kuba kuphakama uTata uJali. Xa ephakama uTata uSityoba banjani? Bacule. Ukubaluleka kukamoya ingcwele kungena kufitha moya ingcwele kugqabhuza izinto zingafuni. Amen. Uthi ungafuni ukuthi amen. Amen. Kodwa ngoba ndincika Hallelujah. ndingene ekhoneni egumbini lam ndiyathandaza Nkosi ndizoqabela ixolo ndizohlabelelisa. Nkosi makuvele wena ungaveli mna. Namhlanje abantu abasha xa besenza izinto bazenza ngokunenza ngoba umoya ingcwele wakhe hayi uthi makanenza. Ukunenza ke uthi ukuyitsala. Amen. Izinto zabantu abasha zishaphu. Amen. Awuzuthi umoya ingcwele uthi mandiyitsale mandimenze. Hayi ngoluhlobo. Ukubaluleka kukamoya ingcwele ndifuna bethuna wonke umuntu. Inkosi isiselela nanto ininzi enza kuthetha bonke abantu abathi hayi ndiyawufuna umoya ingcwele. Hayi ndifuna ukugcwaliswa. Hayi ndifuna ukwenza ukubaleka ibango. Hayi mandika umzimba. Uthi umncinci urhuqa umzimba. Yabona mna ndibale 100 years old ndibale kolu hlobo. Amen. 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 Hayi 100 ndidibanisa mna ndibaleka ndicunga. Inkosi inibusise uyabona utata wethu akafuna ukuguqa kapha. Inkosi isike sofuza bani thina. Hayi uyakhabalaza ngawo wonke ngoba inkosi isikele uthi nami ndake ndabuthatha ubunsizwa ndake ndabubamba ubunsizwa. Inkosi inibusise. Haleluya. Wathi xa engena pha wathi moya oyingcwele. Hallelujah. Moya oyingcwele. Andifundanga. Moya oyingcwele. Andinabuciko. Moya oyingcwele. Ndombese. Xa ndime phambi kwabantu akuvele ubuhle bakho. Andixabisekanga. Akho nto endingcono ngayo. Andinazatifiketi endizibeke apha. Andinanto sibalulekileyo esilapho. Kodwa ndithemba umuntu ndithe ungifitha. Ingathi sifunde more kunabantu abafundileyo. Yabona xa uvumile umoya ingcwele wangaphakathi kwakho uthi uyahlonitshwa. Yabona xa sidibana nabafundisi apha phandle inkosi isiyele Amen. Uvule ubekwe phambili uthi mongameli hlala ngapha mongameli bantantazele mayibonge inkosi. Into onayo ikwenza ubaluleke ngoba umoya ingcwele kubalulekile ukufuna umoya ingcwele. Mkhalele umoya ingcwele, mkhalele. Khala kumoya ingcwele, khala. Thetha ngezilimi ezintsha. Thandaza uthethe ngantoni? Elimi ezintsha. Unqabile. Uthando sesiza umuntu omshakelo athi esiza. Amen. Athi yo bawuthina abantu sibuya ingqondo bawuthina abantu xa ndizovusa imifina xa ndiza ukuthi ngiyizinto amathe
inkosi inibusise asibuyise ngoba athi sethathwa ngumoya ingcwele seqilwa ngumoya sawuthi haleluya sawuncina uncine dakwe ngoba kukhona xesha loba mawudakwe abantu abasha ngabadakwe asisoloko sifundiswa siyalwa lonke ixesha umoya ingcwele bakadakisa abantu abadakwe solusezingqondweni okokoko uyayazi uyaxelelwa okoko kuba ngoyileni umhlangano uthetha intweni uthetha intweni heyi babadakiswe umoya ingcwele insizwa mayijampe insizwa mayive iza ngoku kodwa uphuma umhlangano okulowo uzawuphinda ubheke eseketheni yakho usenje dakwa utata befundisi benu baxalane nento xa nifikile ngoba ikhona into ibisidliwa pha kulapha egeorge khona into ibidliwa pha moya wayengcwele baxakwe naphayimani abantwana bam batheni babuye bedakwa ndingixabene nabo bathi bekulakona bebekulakona moya ingcwele kwimphithizele caweni moya ngoba baveliyoza baveliyofithwa Kuzulu yasoleka oyingcwele hey moya oyingcwele When your feet, hallelujah. Ngoba wena ufumene umntobani uhamba nomntobani moya oyingcwele ameni oyizulu khawuthi eshubisa uyaphinda mntomtsha khona into endifumana khona into
ay sukuma. Ayi ongezange uphosiwe. Siyabulela kakhulu bathandekayo. Haleluya. Njalo kumnandi. Kuyaphaka kuyaphepha. Haleluya bathandekayo. Ubuhle bungaka malungu igama lenkosi. Khona umhlaba uthi woza ekudleni umbuso wezulu. Malungu igama lenkosi. Awuze ekudleni. Malungu igama lenkosi siyabonga siyabulela bathandekayo. Haleluya. Sawunikeza nje 5 minutes nje bathandekayo. Nje kube ubantu balule kancinci ochitha amanzi kuthini bathandekayo. Khona enye session yemfundiso bathandekayo ezayo. Amen. Ayizuba namhlabelelisi nje yona. Sawuhlala nje sizole. Amen. Umama wethu umfundisi womjani uzawusini athi bangena bathandekayo isession. Amen. Lungisa ke umuntu omtshaki into zakho daya zakho nokunto. Amen. Ibaluleke kakhulu bathandekayo. Ngoba kutsho bathi hayi abantu abatsha bayafuna kuyo yonke into bamane befundiswa kwezi sessions. Ngombezo lwazi banalo bathandekayo lenkonzo yethu singayilahli. Amen. Ngoba sibizelwe apha kule nkonzo singaba lapha kule nkonzo bathandekayo. So sawuvalani leni session then elandelayo ke ngoku siyilungisele just 5 minutes bathandekayo. Uzolula uchitha amanzi wenze yonke lo ufuna uyenza khawulezise uphinde ungene phakathi. Amen. Alikho bathandekayo ixesha lokuphumla. Amen. Alikho ixesha lokuphumla izaba yisession emveni kwenye up until ngelo xesha inkosi ithandele uba sifike kulo malungu igama lenkosi. Kuphelele dade akukho kunye akukho. Sicela siphakameni sizocela uTata Nomanda sivalele.